Pini neli channel kelang kadokave arat do-an aphan sitame kardom pajirlo, kardom. Lasi pini neli vlog sanglang un-ik tha, neliphan hala sermon be mate itum be khokhok mate be poklor pu sitame itum a-video along pupu. Si alangli itum anang nephan nelitum kali ho, nephan nangkehang. Pe kechok abang van-etlo, lasi nanglang tha pusi pu. Pe kechok abang pusi pu. Lasi batai si ne pu do alangphan, nang ta sar tanglo ko, nang chungjui bom tanglo. Ko-ansi nangning cheparongdetpo ma. Piso ke-en ta kenangsot ho. Mo-an ke longledetpo pu la tong van tanglo ne kopilo ne. Lasi neli kelang nami aphan si dampo. Tove si nangthan ho, tove si apor si, ajo apor si phone nang-call. Ne pe kechok abang van-etlo ko, ne hem vang ra nanglang tha pusi pu. Lasi ne ta kedam etong lo non, kelang nami aphan si. Lasi netum aphan sitame nangpaklang ponpo, koson aboron lo ne ho, dei, nanglang un bom non. Lasi non ne tovar beng aphan si dolo, le dapo. Ahem netum chetebok het ho, netum rong isi ver apot. Lasi rong isi pu sitame asapso kechelo kedo he. Laha atum ke hapu Rongleng. Pupu ta netum ne ta Rongleng lo, halatum hapu Rongleng lo. Mane aling si bon krai lo, masa asapso distance do. Lasi non ne dam bomlo, mo nangpaklang ponpo dei, kopi tong van tanglo ne, koson van tanglo ne, konat asor lo ne, nangtum aphan sitame nangpachini ponpo. Lasi non ne kelepo, dam bomlo, pini theke nangtum aphan nangpaklangpo sermon apiso unboxing. Pini ke unboxing kori vekpo. Lamang dei rat atum, nanglangdun bom non. Ahem ta kelepo jo. Ta ahem sitame nangpaklang ponpo. Nangtum ahem sitame langdunduk thek mati dei. So, bas pini ba theklongpo ahem sitame. Si non ne highway an nangle-etlo jo. Lasi non ne ahem le-etlo, lasi ahem kangpu a-gate, a-views ahem koson ma la tame nangpaklang ponpo dei ho. Lake ahem a-gate lo bro. Arki dohang yat dei ho rat atum. Oh, lake sermon hem lo. Kuchu, kuchu. Chuchu, jo, rat atum langtha. Lake achu kethilot hedi. Laso aso lo lake. Sermon atum si van atum si pangreng. Api aso tholo same to same yo. Achu thilot hedi. Lasi non ahem nangle-etlo, lasi sermon apiso aphan unboxing kori longpo, lasi non abang ahem nangpaklang lang dei aphrangsi. Ahem nang lahenlo jo, la hem chikim bomlo non, hem tangte chot melo, la hem chikim bomlo. Lasi mo, nangtum sitame vanglo te theklong pala to hem ke la tovar ri matlo. Lasi non hapu arlo le lutdam nang dei, arlo lutdam phir ahedetlo, menmen ma kene ta arso imi chevan pu mati dei, menmen lang phit ke ahedetlo. Si dei ho. Lasi non ne ahem arlo lutdampo, guys atum, hango ahedetlo nalo ho. Sermon nalo ho. Arso imi chevan to arlo charum jai jai ma ho. Sermon. Nalo. Oh, pusi do rat atum lake ho. Lahenlo arso imi chevan abang kolo nalo. Nalo ho ne yang paklang. Oh, langdam unboxing kori nangkok. Shit. Rat atum ne hanang paludetlo sermon ne. Ne arso imi chevan nang ho yo bang ik. Yo. Oh shit. Kilo ko arlo do ke, arlo to thap tan ma. Korjang dolo ladak. Diri nangchok pi ba. Ne hanang paludet rat atum. Yo, nanglang yo. Kopi hormu mati ko. Sermon apiso lo tang ho yo. Washing machine. LG, LG washing machine. Nang ne hanang paludet ko nang chongthuidet. Dule lo. Piso teng dang dang le la tapi ri nangchok oke. Yo. Oke, itu na. Arlo tang lang thayo. Dak lo, peri thapo. Oh. Kapachok adim lo, kacharting po. Ya lapu abang ke, kapakreng adim lo ya. LG ha ko? Oh, LG. Ko-an lo price ke? 16,000. 16,000. Only. Laphan si nang nang hem asor budi. Ne hanang paludet. Peri nangchok pi abang lo. Okay. Langmesen dei rat atum. 7 liter. 7 liter. Okay. Acha, ne nangphan ne the ni arjulang. Nang laso washing machine nam tang nang pe si chok selet ong palo bo. Selet kalilo kechok apor ave palo. Kechok apor ave pon. Kai ta men thuprung kiti la noi ne pruplung bo. Perfume do ador so perfume si an six. Sene 1600 perfume na dola. Do, do. Serlin. Pini pen nang rivak joklot po bo. Oh, ba joklot po yo, ek ta mamek kan. Sermon ape men thu ta ojoklot po bo. Ojoklot po, amuchak keter, ningkan ningkan chek patau. Oh, rosun bo. Boja ke ator so, haru hini rap kep ho de, men te. Lasi non ha konini pen birta long ponthu abang lahenlo. Sermon apiso hai ta pe chok yok plot po tang ho. Lasi mane non pensi kethik pilo. Mane mo nangle abang le sami pe abang chok yok plot po. Lasi nangtum nangchehang dun paphrap mo sermon aphan nangchehang yan ni. Apiso han chehar lo plok lo, chepatu lok lo. Lan lo pon tin ke. Chalo, lan lo. Lan lo. Lan lo bo. Pata pini alit ho, pini ngi. Mo pen ta pe riang chethon oi thon, han ta rong isi ape pangrum la pini. Washing machine nangle. Trailer ni ke pangrum la po. Lasi alang motive abang ke lahenlo. Alang washing machine kevan dah ho, washing machine unboxing kori sinang sinang ke ha. Lasi nephan nangthan abang arso mi chevan pu masi nangpalu detlo. Lasi non nangpaklangpo, nangtum langtha. So sermon nephan nangpalu detlo. Ne abang ke arloso mi chevan pulo, ahok hak si chevan lo bon pi asi mathalo he. Dak pen dam ta excited lo. Hadak le lo camera dak thai the lo kangnek nangpaklang ham apor ke apiso le washing machine sang paklang ham. Ha. Dia rat atum. Ne ke ne mena ra apiso tin se kedam lo. Hapadu ke washing machine nanglang tha pusi nangkehang tho. To, tata.